COVID-19 chungchanga hin thil tlawmte hril ka nuom a. Kei hi doctor khom ka ni naw a, nurse khom ka ni naw, medical staff khom ka ni naw. Ana chu environment scientist ka nina dungzuiin thil tlawmte hril ka nuom a. San chu tulai hin COVID-19 inleng leiin khuo tam tak ei inveng nasa a. Ei khuohai dai ei sak a. Khuo ṭhenkhat lem chun an mi hril danin an veng mi ngei ngei khawsung ta dinga bufai le thil ṭul dang inchaw a fehai khom an hung tlung charin hmun khata quarantine inthawtirin ni 14 sung kan sie ding a nih an ti a. Chuonghai chungchanga chun ei thaw dan hi ṭha tawk ka ti khawp el a. Ana chu lo um thei ding thila ei ringmaw leia self quarantine ei thawhai hi hmangruo ni hmanghai, hmun hnawk an suksuokhai kha khawla mei si a. An lo ni naw a, negative en an hung suok chun a ṭha khawp el a, ana chu ei ringmaw ang tak khan lo ni tak tak hai sien la, ni 14 hnunga COVID-19 positive lo ni ta hai sien la, ei sie hran hun sunga hmun hnawk ei lo pei po po a ke kir thei an ta naw a. Chuleiin chun ei sie hran hun sunga ringmaw a ei sie ni ta chun India sawrkar dan a siem chu bag a eng a thuna an hmun hnawkhai po po hi Common Biomedical Waste Treatment Facility hospital hai isolation ward le COVID-19 self quarantine an thawna hmun a ni naw le hospital quarantine an thawna hmuna an hmun hnawk po po kha damnawhai khak saw le pat chawna amanih, kut bawm amanih, an hmanghai po po hre hmang dan ding le enkawl dan ding, management thaw dan ding an ti kha ei zui ve si naw chun an case hi positive ei confirm a inthawka ei ṭan chau chun an hnu ding an ta. Chuleiin chun fimkhur takin ei enkawl ei ti lai zing hin dan sawrkarin a siem, guideline a siemhai hi a thei china zui inla ei him tlangna ni dingin ka ring a. San chu sawrkarin dan a siemhai hi March ni 17 khan dan a siem a, ana chu ṭha hun tawka hriet naw ring. March ni 25, 2020 khan kha dan kha siem ṭhat nawk a nih a. Hi taka hin khawsung enkawltu local, urban local bodies hai sin ding khawm tam tak a um a. Khawtina hmun hnawk la khawmtuhai an inthuom dan ding, kut bawm an bun ding, apron an hak ding, mask an inbuk ding, hmaikawr an buk dan dinghai, boot an bun dan dinghai, iengkim an siem vawng a. Chuhai chun mihriem inringmaw leia a ni naw le COVID-19 invoina hmuna inthawka hung an ni leia sie hranhai chu an hmun hnawk suok po po lak khawm dan ding an ti hi zawm inla, sawrkar dan le court chun ieng hmun hnawk khawm hi raw phal a ni nawh a ti lai zingin hi hun harsa tak sunga ding hin chu incinerator ṭha hun tawk nei bawk lo le, phumna ding ṭha tak nei lo le, disinfect ṭha taka thaw thei nawhai ta ding chun chu an lo raw el khawmin mit ei insiem san el a ngai a nih. A mei khua mi kha ṭi um lai zingin chu neka ṭi um chu a virus kha a thi ran phawt phawt en kha a ngai leiin. Chuleiin chun khawtinin fimkhur taka enkawl lai zing hin nasa takin ringhla thua mihriem ei sie hranhai hmun hnawk hi a enkawl dan thiem inla ti ka nuom bawk a. Chun vawisun hin ka hril nuom tak lem chu chu neka ka la ngai poimaw chu COVID-19 lei hin vangduoi thila tulai hin mi tam tak an inring hman an ramahai an voi an um a, an inring hman an thi bawk a. An le khaw sunga dai ei saka ei inhumhim ei ti lai zing hin vangduoi thila ei khaw sung mi COVID-19 lo va la fuin hun sawt naw tea thina vangduoi tlakin mi tuok pek el ta hai sien la ṭawng si lo a. Sawrkarin dan a siem a hin chu, hi India sawrkar, Ministry of Health and Family Welfare, Directorate General of Health Service, MER Division-in COVID-19 Guidelines on Dead Body Management a ti hin, hospital-a an lo va thi chun, hospital-in fimkhur takin hi mi thi taksa hi tawk an ta. A tawktu dinghai khawm hi personal protective equipment ṭha hun tawk tak le inthuomin an tawk ding a nih a. An inzalna a khum le table khawm a lo ni ni khawma, hienghai po po khawm hi disinfection, 1% sodium hypochlorite-a thaw ding ti a nih a. Chuonghai po po chu an thaw zo hnunga morgue, mi thi siena hmuna chawi tlang an ta. Chutaka khawm chun mi thi siena mortuary staff hai khawm hi ṭha taka training peka, personal protective equipment ṭha taka inthuoma hi mi thi tak lo tawk ding ti a nih a. A bawma thun an ta, ṭha taka zip khum ding ti a nih a. Chu chu zoa chun motor-in phur a ta. India dan a siema chun motor-in mortuary-a, morgue-a inthoka phur hi crematorium, mi thi rawna hmun, annawleh burial ground, mi thi vuina hmuna an enkawl dan ding a ziek nawk a. Mi thi vuituhai le sung le kuohai an invenghim dan ding a ziek bawk a. COVID-19 leia thihai taksa an in tienga chawi lut ding hi dan pakhat khawm India sawrkarin a siem naw a. Eini rawi hlak chu ei sunghai lo thi ni ta hai sien ṭawng si lo. Hospital-a inthoka direct-a tlanmuola invui hi ei nuom che dim? Annawleh ei nuom naw ding a ni chun khawtlang ṭhuoitu tam tak hai hin ei veng mi chuong chu lo um ta hai sien la, tu lakin a khawvel huopin ei buoi a na, um naw ni hai ti thei a ni naw a. Lo um ta hai sien la, iengtin am lak lut ei tum a? Ina ei ṭhuoi lut dim annawleh sawrkar dan ang takin in lut ta lovin hospital-a inthokin ei vui ding? An le ei lo vui ding ni sien la, hospital-a inthokin a ruong tuhaiin am va lang an ta? A ruong la ding tlangval tlawmngaihai hi training ei pek tam? Training pe inla, annawleh an invenghim a ding hi khawtlangin ngaituo ei nei tam? A hmangruo hi fang khawp el a. Chuleiin chun ruong um hnunga ni khat thil thua hmawsruma inchawk dawk ding hi vang khawp el a. Kei khawm hospital waste management enkawltu ka ni leiin hospital-a a ṭul thuta inspection waste management-a ka fe ding chun hi sawrkarin N19 mask an mi pek a. Chun inspection pangngai dingin hi Indian Standard Certified mask pakhat an mi pek bawk a. Hi hi chu kawtthlera hmang thei a na, hospital-a va lut dinga a la thi lo dam naw mek hai va enkawlna va ṭhuoi ding, an hmun hnawk va en ding khawma hi hi lo thei loa bun ding ti nia, N95 mask. Hi khawm hi a thei phawt chun voi khat bak hmang lo ding ti na, tu le mun chu supply a um ta naw leiin sukfai, sawp pangngai ni lo, alcohol-a sukfaia hmang nawk ding ti nia. Chu khawm chun COVID-19-a thi lo um hai sien la chu mi thi ruong van tel ding chun hi hmangruohai la ringawt hin chu ka hawk phur tieng deu a nih a. Chu khela chun a phurna motor khawm sodium hypochlorite 1%-a sawp fai ding. Chun tlanmuola mi thi vuia fe a phumtuhai, an sunghai, hienghai po po hi an rengin disinfect thaw vawng ding ti ni chun, hienghai disinfect thawna ding hin alcohol annawleh thuomhnawhai reng reng chu 1% sodium hypochlorite-a disinfect thaw vawng ding a nih. Chu chu India sawrkarin dan a mi siem pek dan a nih a. Chuleiin chun hieng ang khawpa a khawvel buoi nei buoi a, ṭia ei venghai, da insak khuma ei um lai hin, za a za hi mei ti ti thei naw a, tuok naw mei ti thei naw a, an le tuok lo um ta inla, dan ei siem fel tam. Tulai hin khawtlang ṭhuoituhaiin lo draft rawn ti a, kei khawm ka hei ziek sin a, an tak khawp el a. Hi lai Meghalaya ding lem chun mi thi hi a thi zoin tui an insiltir hlak a, sung le kuohai nuom nuom an chibai hlak a, a ṭhen chun an la fawp hlak. Chu chu India sawrkar dan chun mi thi tui insiltir a taksa tawk za a za an phal ta nawh. COVID-19-a thi ni chun. Chun a zalna phawt hi sodium hypochlorite-a sawp fai vawng ding ti ni a. Chuonghai chu lo ni vawng ta sien la an leh, khawsunga mi poimaw tak takhai chunga lo tlung sien zan riek lovin tlanmuol tieng ei chawi ngam dim? Ngaituona pakhata chun hospital-a mi thi enkawl dan ding le tlanmuola enkawl dan ding an ti hi la khawmin, mi thi hi COVID-19-a thi lo ni chun ṭhuoi lut reng reng ei nuom chun a umna ding room hi iengkhawm um lovin a kuong le ma char sia ṭhung pha daw lo ding. A ṭuong le bang po po rengin sodium hypochlorite-a disinfect thaw vawng a, kha tan zal tir a. Mi tlawmngai, hmaikawr le mask ṭha takin buk a, kut bawm le apron hak a, disinfection hmetir ṭha taka thaw le hand wash, alcohol based hand sanitizer le iengkima inthuomin hi mi thi hospital-in packing a ni thaw hi a hmai hi hmu nuomhai ta dingin hawng sien la. A bula hin pakhat khawm inṭhung naw hai sien la, a tawi thei ang tak insunga umin tlanmuol tieng fe sien la. Chu tlanmuola a fehai po po khawm chu an rengin hi tlanmuola an hmangruo bang po pohai disinfect thawin sodium hypochlorite 1% thaw hai sien la, chun alcohol based hand sanitizer hmang ni sien la, 60% an ti a chu fimkhur tua 99%-in hi alcohol based ka hmang a kei khawm. Chu chu lo thei lo. San chu hima him ta lo um naw a. Doctor hai chun 10% chau an thi ning ti a, ana chu 10% laia ṭhang hi ṭi um a. Chun an kai awl zie hi an buoi a, khawvel pumpuiin an buoipui a nih a. Dawrhai khar a, kawtthlerhai khawm khar a, tuol suk khawm an phal naw lai zingin, ei chana tlung thei zing COVID-19-a thi, ei ruol ṭha, ei sungkuoa mi ei ni ngei khawm thi thei zing. Chuonghai chu laina va tawktuhai ta dingin khawtlang ṭhuoituhaiin ieng am hmalakna ei nei a. Ei inhumhimna ding le ei insingsatna hi a lo ṭha hle lai zingin, siet ṭhat thila ei society le inmila him ding tawkin hmalakna ei nei am ti hi, vawisuna COVID-19 chungchanga medical ground-a ni lovin environment tieng panga inthokin ka hril nuomhai ka hei hril a nih a. Chuleiin chun ralkanga mi thi taksa a hawngtuhaiin an hawng hnung en hi phal a nih a. Chun sakhuona thila Bible tiem amanih, annawleh an ziek dan takin tui inthieng the khum amanih, annawleh thil dang reng reng mi thi taksa tawk loa thaw chu phal a nih. Ana chu mi thi taksa tawk ding lo chun phal lo a nih. Chuonghai po po chu sawrkarin dan a siem a na. Hieng danhai hi kalin ei inhai na lutin natna lovin dar ta sien la, case a mei awr ding, mi nasa takin an min thiem naw ding a na. Chuleiin chun hi COVID-19 natna a leng sung hin ei insingsatna le ei invenghimna a ṭha lai zing hin, a se tak tuokin vangduoi thina ṭawng se lovin, khawsung mi inthina chen hi natna lien lo tuok hai sien la, iengtin am ei insingsa a? Sodium hypochlorite a kuong tawktuhai le a kuong a tawkhai po po disinfect thawna ding hi ei nei am? Order ding ni inla, local-a dawra ei hmu naw ding a na, state sawrkar through-in amanih, hospital through-in amanih order a ngai ding a na. Chuonghai dam chu sie lawk sa ei nei am? Annawleh hospital-a mi thi um ei ti hai sien la, a va la dingin tlangval tlawmngaihai incheina an inthuom ding hi ready made sie sa ei nei am? Annawleh thi an ti hnung der hin ei la zawng ding. Lei khan khawtin nasa taka ei inbuotsai lai zingin, inbuotsaina a se tak a tawp chen tlung dingin hang insingsa inla ti chu ka ditna le chun kei ka subject le inzawm a ni ve leiin lai hi ka hril ni sien la. Chu khela chun, chu neka thil a um nawk chu, hi COVID-19 lei hin mi tam tak hospital an tlung kher nawh. Na thuta thi khawm an um, annawleh ei insunga hospital tlung lovin COVID-19 leiin mi lo thi ta sien la. Hospital staff haiin disinfection thaw a, packing an thaw po po hi insunga laina haiin amanih, ruol ṭhain amanih ei thaw lo ngai ta sien la. Chuong ding chun insingsatna ei nei am? Ei inbuotsai tawk am ti hai hi ei thlir ding le ei ngaituo tlang dingin ka zuk dit bawk leiin chuonghai chu hun intep tak kar khawm ni sien la, ka zuk inchu ṭawk ṭawk ka hang hril a ni a, a san chu a se tieng, a se tak khawm tlung thei, a ṭha tak ei tlung a, an voi ei um naw a, thei um naw chun a poi naw a. Chun sodium hypochlorite le mask ti hai chu hmang ding, hmang thei zing a ni a. Ana chu a se tak lo tlung inla, inbuotsaina ei nei ṭha tawk am ti hi vawisuna ka hril nuom hai chu a nih. Lei chun Indian sawrkarin Health Ministry-in dan a siem hi a ṭha lai zingin hospital a inthokin tlanmuol a pan tawp el ding a na. Annawleh tlanmuol pan loa inhraw nuom ei um chun, chuonghai chun a guideline a lampui siem ei nei am? Iengtin am ei inbuotsai a ti hai khawm hi en sa inla. Lei chun hi khawtlangin intin nan nei naw khawma a khawtlang pekin ṭul thila hmang ding hi hang nei inla. Chun hienga thina hi lo umin, tlangval tlawmngaiin tlanmuola an vui chen mawn mi lo phur pek a ni khawma, khanghai himna ding tawkin personal protective equipment le disinfection hai siem pek inla. Chu sa khawm chun tuna ma nau tlangval hieng natna ṭi um a inthok hin mi thi bawi sawmtu dingin tlawmngai ding la tir dawk ding ti khawm hi ngaituo um tak chu ning a tih. Tulaia mi thi sung le kuo an dawn tun um naw laia New York Island-a an phum el ti hai ang hin ei sung le kuo hai ei phal awm si naw a. Lei chun ei sung le kuo hai, ei khawtlang, ei inrelbawlna hin inveng him a dinga, ina ei um a, khawsunga dai ei sak a, khawdang mi lut ei phal naw a, strict taka ei um lai zing hin a se tak tlung inla, iengtin am thaw ngei ta, iengtin am hma la ngei ta ti hi ngaituo tlang ei tiu a, hun ṭha lem ni ṭha lem a ṭul ei ti zawng an chu ei la hril zawm ding ni sien ṭha ka ti. Ka lawm e.